Fatala fatu lau Samoa Entertainment TV mai appeal nei fo ilsong fua mal whaupoponga o Tanielu Vaifanua. E wina wawa noa le tofinga loia sili le malo li taimi nei. Peta ia le lai titi le ngaluenga le ufa atali e nei mo ia pe atau nu umai tonu. O le mta upu lea, na fesilingi aile fionga le pale mi le vaya so talwai fa atau susuenga fa apitoa po le forensic audit. O le upu tau tino ma le himanatu fa alia na fa o mai il committee il cabinet. E te le a fianga o me fa soli tu la fono o lo a fia li potiri nei il fa unga mudi. O lea wa manatu il cabinet ina wa umana fai le ilo ilonga o mta upu lo o watangi ai me fa le ton. O la tu ina tu sa o lo mta upu nei lima o leo ma lima o le loia sili e fa ua waisu suenga. Ini ai inga mawhai loa ni whai unga po a lava me la o iei. Ini mo lianga mo e a fia. Nā tangia ni mea whaasori tu la fono. Na whai le tato forensic audit. Ma o le whai unga muli na lewa o le teimin nei. O lau whaase e aturo le loia sili ma leo. E whaatino la tau fo i whaatulangana. O ni sori ngā tu la fono wa whaatino ina. Na ia sao noa le lave o le mta upule nei. Mai le mawhai o na mulmulta il malo fo i mena sa wali poti ma isi malo talwai. Ai o le afa ase etulo, ili mo le tula fono, e pe ona iai le loia sili. Talue iai whainga wha soli tula fono, mai ta wina le taun unga o le ali poti e pe on sa no le fionga le palmia. Ia, o le ua maea ona tue laudi liu le tato upure nei. Pe on sirfia e whaisi lave o le tato forensics audit nei. Taunu mai whainga ma loi te tonu. O lo tatia le mata upu e whai se whai unga au tu. E re mawhai o na mato muri tai whai unga na whai eisi whainga ma lo pe a mato mautinoa. O lo iai le tūlanga tau penava ili le tūlanga tala whea ngai mani mea o lo ta oto ele tel tununga. O le sa tiro li poti a toa le masina o tiro el komiti el cabinet. E mato e fo i mai ele li poti tonu. E te le wha le tonu li poti na mai momua. O lo iai le tūlanga le mauton. O le mawhaina iai se ato o tō li poti na tu ina mai le forensics audit. Ona o le tele o mena nga Yesu nga ele maua, wha maunga o li city ma source document. Le fionga le palmia le sunga a la aulia le malia toa le watea pula te vau 4C Smith. I le whelo inga matusi tala le vai aso talwai. E lua matai o le itu malo sa fata tasi o mai amamoli atu i le whaatuatua i le tua Samoa o tasi po le whaasi le whai ungol vai aso nte nei mo lana palo tala i titia sa ili eise whai pule fau le itu malo. O sa fata lea na tāpena lana palo tala i titi mo le aso no Februari peitai na toe tolo po mai mo se taimi ai se Italia le taunu unga o le whamasinonga o palo ta whale alili malona no foa. Le wata ati ai nei i whamasino le whamasinonga palota la tau te whaia le whai unga. Po le whaau ngā o le whai unga le itu malo. Na la tau tusi awai e le fionga to e lupe po muli nuku o nesemo. Po o le tō whinga a le whaamsinonga e le taimi e mawai mo li mau e to lua leo lo mana o iai whaamsino e whaamali e tu la fono. Peta e o le tu malo sa fata tasi malana palota la ititi. O le matai tamai tai, ma le matai ali ile na mamoliane i le whasi le whai ungo le vai aso. Matali aloa i ai le taitai o le malo, ma toi whamanatu atu i matai ia. O le whainga whaavai le whase tasi la valo na sui i se palota ina ia tele ai le avanua e manu malo mai ai. E mori mau le so le fio mai makala mai ao le pai o le kako i ku malo. Ai engi o ko wolofa, ia fo i le vai ni men kafe mai ai. O wolofa ngier filifiringa. Wale sui o le sema o ngau kako kalangor ku la fongo. Ia leo o ko mo mai mo mori mai e whakafunga i lea po le fongo firi o wāwha mo i boi. Pairo leo e whai ma fonga ka mo mori, paenga whau whai. Kako ke ka lia aloa i ai leo ko sui o mori mai. Ia, marekari ko ngunga. Kako koe whau le whau sanga i ngai au ange koe sala de manga. Au ange koe sala de whau kanga. O wāl wha moe o le ainga malosi malau kou wha kau kango. Au mako vai, lei o leu ka pauki o kau ki anga leu afio mai lau whainga luna kofi le kua.
Pai le mapinge whaamau le so. Ia e mongi le kako kaulanga laos. Ia i o ko wolo whangia kako palok. Pa kingi le melea. Ufio fia manguiki le mele nkupu. Ere kaua ia le puaka mwhainga. Ai engi o ko wolo whar kako pare fia ngai ngai fo inga umangua fo inga ngau mangai. Ia va ai lau kou singa wal ko whale wa el pai o la ngisa kumafongo. Ua whtaitoina i le tolo po le palota sa whatatasi ma le la sanga ua o iai leisi whaipule tūto o tasi o le mota mai vaisingano numero lua i savai. Ua wanoa fo i le naitu malo mo lana ia fo i palota la ititi e tu sai ma le tu la fono. Pe tai ono to iai se isi matai o le tu malo sa whata e tau wā mo le palota la ititi talu olo o iai pea le awanoa. Ua whaamuta e leitu malo vaisingano numera lua le whaawa wai o lo lātou whaipule i le pāle mene i lona tūlanga o se whaipule tūto o tasi le mota whaitu la whono Samoa. O le lua aso talu ai le namasi i mai ai le pa i o leitu malo vaisingano lua e momoli mai lo lātou whaipule le fionga moto po a Seve Henry Afereti papali i e avea ma whaipule o le vanga whaupu whai o pūlea le malo po le fās. O le pa ia li ima whaipule o le tu malo, ai o au a inga o le li whaipule. Leona o lātou whaatino vaenga o le anga i whanua māsani ai, o le whaaloalo mata i ngā sua, o le whailo inga masaunoanga folfolanga. Na whapena foi, o na talia alo i ai le taitai o le whaas le sunga i lau le mali e tōpula te vau le watea Forsishmet, le li i whaipule. Sauno foi le fonga o le tu malo vai singano lua. O le lātou i tū malo e le isa lātou pālo tala i titi e toi whaia. O le lātou sui lava lea e tasi. O le fionga moto pua. Le sa tau wā mai whaatūto o tasi le pālo te telo au kusalu o lua lima. Talulo na amana i o tu la fono le fās. E na o le tasi lava lo lātou sui tau wā peitai. O le whaamalia ino le tu la fono i sau whanga atu ai le fās. Ma avea ai o se whaipule o le malo. Le fionga moto pua au finanga lo ai le i tū malo. E momoli alo i atu. Ile malo e pe ona moli mawina i le whai ungo le vai aso. O le whai o le palo tala i titi ma le le ai, o le pule whai talia le na ale matai ali i po le matai tama i tai o le itu malo. E whaatinoi lana i anta tau o le tau wā whai pule. I le whaamalia i nai o tutua unga whaata atia, mo so se sui tau wā e au fiai, tau sanga e tolu talu ona matai ma whaia mono tanga, ai o le taimi whaata pula a foi e nofo ai Samoa. O le talialo i ai, le taitai o le fās, le fionga le pāle mia o moto pua a ile fās, o ia wha leo fo i ai, ma le tō finga o le minista lango lango i le tu malo vai singano lua. O le asoa tai ao lea i tau pōma i ai le fono le pāle mene e toe usu i ai, mo le nei tau sanga ngā lue fōu. Ua toi tolo le pālo tala i titi e le tu malo sa whatatasi. E pe ona whaailoa le komsina o le ofisa palota il whengo inga. E pe ona whaailoa le komsina o le ofisa palota. Tuia whelolo, tole for John Stanley i le whailo inga matu stale lo na ofisa le Australian and Afis fluono Januali. O le whai ungar kapeneta na au mai le lantou tō whaase i mai a le lei whaamsinonga o le whainga palota. Pe ona saunua tuia whelolo, fua e whai whaatasi. E tasi le tu malo e tāua fo i toi silasila iai, peitai. O lo o ngā tasi lava le fuafuanga o whaia nei, ma le ala o le tula fono. Pei fo i on au mai iai le whaasisilanga a le fonga o le mota. I le umaane o le whaamsinonga a sa whatatasi. Whaamanino atili le komsina. O le palota o le lu orua tasi e tasi le Warren mai i le fuafuanga whetalai e whaailoa mai iai. Whaatusa i le teimi nei. Ua au mai le warrant mo sa fata. Ai toe tasi le simta upolo to toi. O le ofisa o le funga whetalai e ngafa mo le fono. Ai o le ofisa o palota i lalo le pulenga le malo po le executive. Peitai, o le tolo o le palota, a sa fata tasi ona o le finangalo le kapeneta mai ta ua foi, e pe ona saunua tuia whelolo. I le Malaysi a au mai loa whaatanunga ma le kapeneta e usita ia. O le mta upo whale alili ma le lato whaamasinonga. O tali ai mo li mau whaasanga ile no fo lato whaipule wa vea nei, ma sui pāle mia. Peitai, whaato a whaatino ni pālota la iti, ile umaane o whaamsinonga o mta uptau pālota, le mafua anga o le tolo o le pālota sa whatatasi, mo se taimi o iluma. Ua whaalea o ngā le whaamsinonga to ilo po le whaamsinonga o apili le tālsanga al tamaitai sa avea maloia sili, sa vale noa, ma River, Beetham, Annandale, i le taimi whaato awa tua i te tonu le whainga malo fau al whaato tua i le tua Samoa ua tasi, i le lua whelua tasi.
Mapolo ia e le whaamsinonga le na talo sanga e totongi le 5 feta la i le tūtali le fionga i le pare mia le malo fau le nā taimi le fionga fia me na o mi mata afa. O le mta upule na wala au le asolua sulfao November o le tausanga na Tanielu o lua li mai luma o whaamasino Justice Usher, Justice Young, ma Justice Oregon. Ma tūla iai, le fionga Harrison o le KC, ma sefo ainu u, mo le tūtalo sanga. Ai o Brenda Heather la tu, ma Keith, mo le pale mia le fionga fia me. Na talo sanga sa vale noa e te i le whai unga al whaamsinonga mawalunga. Ina ua whaalea o ngā ina al whaamsinonga mawalunga, lana talo sanga, e tanga i le whaamsinonga Judicial Review ile, whaai unga le pale mia o Samoa i lea taimi, le fionga fia me na o mimita afa ia whautua ina le au le malo o Samoa, e whaalea o ngā le talo sanga mai le ofisa o le loia Silia Samoa. O le mta upulen whaalea o ngā ina i fo il whaamsinonga mawalunga le talo sanga sa vale noa, ia fianga o lon tangata i lalo o le vaenga le ariko wha o le whaavai o Samoa. O le tofinga loia Silia o le fionga sa vale noa e tolu tau sanga i lalo o le vaenga whaatasi o le whaavai. Ai o lo whamawina e le whai unga mai a aperila ia au kuso lua o lua tasi, sa iai whesa ua inga i le swingo whai ngā malo i le nā taimi, o le taunu unga o le palo tatele i le soiva o aperila lua o lua tasi, ma o anea i le aso lua sultolo i ulai lua o lua tasi le umane o le whai unga, a le whaamsinonga toe ilo, ma whaamao ni ai, le numero silia o whai pule, al vaeng wha upu whai o le whaatuto i le tua Samoa o tasi po le whaas, ma pā le miai le fionga fia me Naomi. Peta il tau sanga le loia sili le nā taimi wa te enai nei el whaamsinonga o apili. E toi ilo le whai unga a le whaamsinonga mawalunga le na te enai le na talo sanga. Peta ile tali el whaamsinonga o apili. O la tau langalongo ina le whai unga a le whaamsinonga mawalunga a Samoa o le whaalea o ngā ina o le talo sanga a le fionga sa vale noa.